Tí, dó, híon, náid, bew. Tí riamh seo bhríon ag léamh na nuaachta as Mericeá arís neamh an tríúláidíag ar fómhair 2015. Tá go leor ar siúl bhí buamaí sa tuairisc. Tá na daoine bhfad amach ar neti dheis ag rá go bhfuil Paul Ryan ró libreálach dóibh. Slán a scéalaí. Tá bhálraíocht in dronganaí curtha i le daoine in Georgia a chumaidan an bratach frithchónaimach ar following. Tá Playboy ag éirí as mrá nochta agus tá cogadh ná seo focail be cheart a bheith ham, mar ba sé an úsáid go leor. Seomach ionadaí. Tá cogadh ionadaíochta más féidir é sin rá ar siúl sa tíre agus tá bhráithreachtaí áiseacha á smáliú ag achtraí héasing. Sinnig na scéalta móra ar chlúdach a New York Times. Ach tá mé ag gíre coppla nóiméad chaitheamh ar scéal amháin go háirithe agus sin iad coláistí brábaí. Cé go bhfuil coláistí brábaí na Státaí Unithe ag tepa ó thaobh caighdeáin de agus rátaí pasála agus le héad tá siad fós ag fáil na $1,000 million in airgid deontais ón rialtas. In ainneoin gearán a bheith á gcuireann i le go bhfuil siad ag tuairt céimethe beagmhaitheasacha amach agus go bhfuil siad ag déanamh cáilís agus camaléireacht. Tá airgid íosachta ag sroimh isteach mar sin féin. Theile rialtas Obama an saoire seo go scriosach siad cathaithe federálacha íosachtaí na níor-mhaiclinn ag Corinthian College coláiste brábaí chláraí do bhainc bhristeacht agus cúisithe á gcuireann i le go bhfuil siad go raibh siad ag raibh siad I mbun cáilíse leathan, forleathan ar fud na tíre. Gheall oifigigh Indiachais go gcuthnódh siad mic léinn
ó choláistí míúsáideacha agus gusnóch siad leasa na nícóidí cánach. Ach má sé agus néion feachtas dhéir mar a chuirtear sa scéal in droch gníomhairí tá an rinne oideachais ag leannacht rai ag tuairt na $1 milliún gach mí do choláistí brábí eile. Fiú siúd a chuireadh ceachachas ina lé agus dar leis an rialtas nó na cúiseamhóirí a gleachtaíonn faoi chaideán nó mídhleathacha. Lún an scéal seo an Education Management Corporation agus ní fiú an taime sin aistriú óstrad é go raibh díle sé. Tá siad san imón 110 choláistas na Stáit Aontaithe do chócarí, ealaíontóirí agus gairmeacha eile. Rinneadh fiosrutha ina lé agus chuireadh an dlí ortha le déanaí in Stát déag. Tá líomhantaí déanta ag an rindlí agus ceart go núsáidteann an chomhlacht dreasú airgid mídhleathach chun focail eile níos bechearta bheitham, tá sé úsáidte agam chun minic sin. Aircaí. Chun lucht aircaíochta íoc agus an noraí chlóraíodh olchangan dlí ina lé agus na cúiseamhóirí ag maomh go raibh an chomhlacht i mbun cleachtais rollathe meabhlacha agus go raibh siad ag ionramháil clár feidearálacha íosachtaí agus deontais. Má sé leanann an ceacha rai. Tá an tionscail go léir garam séanála faoin spotsolas le roinnt blianta nús agus é chuirse ina lé go bhfuil siad ag ceacha na mocht na níor-shaidiúirí agus miomlaí trí háillí
Amercoch a jara de chémanai nach gwedin len yn geltmas go wiche na miklein skillanai agus postna jas. Sin an méid din scéal sin, tá an aimsirig tiantú beganin hí grían álainneachn le tamil ach hart lormaid ninneamh hánig na schamhaileisteach agus tan teocht tití beganin ach ní linn clásán agam faoi sin ríon na séasúr. Sin a méid mar sin do scéalta nuaíocht inneamh tásúla agam go bhfeice muid i chéile rís amárach nó arú amárach déanaí don chéad leagan eile den nuaíocht an léas America. Mar sin idir an dálín guím láma ar bh go léir go gúdaí dia sibh i leog.